Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat sekali lagi mengikuti majlis ilmu berdasarkan kitab tafsir ayat-ayat iman, siri yang ke-15. Di bawah tajuk larangan riba dan bahaya memakannya. Larangan riba dan bahaya memakannya. Berdasarkan ayat 130 hingga 132 dari surat Ali Imran. Sungguh banyak pengajaran yang dapat kita ambil dari topik ini. Bukan hanya sekedar riba. Sila dengar dengan tekun. Kuliah kita tentang topik ini sekitar 45 minit saja. Tapi insya-Allah sungguh banyak pengajaran yang kita akan dapat ambil. Lebih-lebih lagi bila kita faham tafsirannya. Untuk mendapat keberkatan, izinkan Ustaz membaca 3 ayat ini. Jamaah di rumah, jika ada buku atau Quran, sila juga turut membaca. Ali Imran 130 hingga 132. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulur riba adhafan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tuflihun. Wattaqun nar allati u'iddat lil kafirin. Na'udzubillah min dzalik. Wa ati'u Allah war rasul la'allakum turhamun. Allahumma ij'alna minhum. Demikian 3 ayat 130 hingga 132 Ali Imran. Sila dengar terjemahan harfiah. Literal translation. Allah berfirman, Ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulur riba adha'afan mudha'afa. Hei orang-orang yang beriman,
Janganlah kamu memakan riba dengan berlipat ganda. Wattaqullah, dan bertakwalah kepada Allah, supaya kamu mendapat keberuntungan. La'allakum tuflihun. Wattaqun nar allati uiddat lil kafirin. Bertakwalah atau takutlah kepada neraka yang Allah sediakan untuk orang-orang kafir. Wa ati'ullaha war rasul. Tetapi taatlah kepada Allah dan Rasul. La'allakum turhamun. Mudah-mudahan kamu dicucuri rahmat, disayangi oleh Allah. Tetapi terjemahan harfiah belum cukup kalau tidak diiringi dengan terjemah maknawiyah. Melalui terjemah maknawiyah kita baru dapat mengambil pengajaran. Sebelum Ustaz terjemahkan dengan terjemah maknawiyah atau tafsirnya, bagus juga kita tahu sedikit latar belakang ayat ini. Apa yang Allah ceritakan sebelum ayat ini? Yaitu sebelum larangan makan riba. Ringkasnya, Allah Subhanahu wa taala telah membuktikan kepada orang Islam melalui peristiwa yang mereka alami sendiri, yaitu Perang Badar dan Perang Uhud. Dalam Perang Badar, walaupun jumlah mereka sedikit, sekitar 300 orang lebih, namun mereka menang. Walaupun lawannya ketika itu 1000 lebih, 3 kali ganda. Dengan perlengkapan musuh yang lengkap, umat Islam dalam Perang Badar bukan saja dalam bilangan yang sedikit, sepertiga, juga perlengkapan yang sangat terbatas. Namun demikian, Allah Subhanahu wa taala menangkan mereka dalam Perang Badar. Tapi sebaliknya, dalam Perang Uhud, umat Islam kalah. Apa sebab? Jumlah mereka sudah ramai ketika itu. Apa sebab? Karena ada di kalangan umat Islam ketika itu tidak patuh pada Allah dan Rasul. Tidak ikhlas. Tapi ada di antara mereka lebih mementingkan harta rampasan perang. Sehingga perintah Rasul agar bertahan di Bukit Uhud, mereka langgar. Ringkasnya, kemenangan umat Islam dalam Perang Badar karena mereka ikhlas dan taat kepada Allah dan Rasul, itu rahasianya. Sedangkan kekalahan umat Islam dalam Perang Uhud karena mereka tidak taat Allah dan tidak taat Rasul. Terlalu keduniaan. Setelah menceritakan itu semua, Perang Badar dan Perang Uhud, tiba-tiba muncul larangan Allah. Orang-orang beriman, jangan makan riba. Seolah-olah seperti tidak ada kaitan antara menang kalahnya umat Islam dalam perjuangan dengan makan riba. Seolah-olah.
Tidak ada kaitan. Tapi Ustaz ingin pinjam pandangan Allahyarham Buya Hamka, Pak Hamka. Dalam kitab tafsirnya, Tafsir Al-Azhar. Apa kata beliau? Salah seorang pakar tafsir dari kalangan orang Asia Tenggara yang telah mengarang kitab Tafsir Al-Azhar sampai belasan jilid. Apa kata beliau? Coba dengar. Ustaz ambil kata-kata beliau sepenuhnya. Profesor Dr. Hamka berkata, ayat 130 Ali Imran ini berkisar pembicaraan tentang riba. Ya, ayat yang kita bacakan tadi. Orang-orang beriman jangan makan riba berlipat ganda. Kalau kita baca sepintas lalu, seolah-olah pembahasan tentang riba ini sesuatu yang enteng atau sekedar bunga rampai atau pelengkap saja, kata beliau. Seolah-olah. Sesudah membicarakan tentang hal mengambil teman karib pada ayat sebelumnya, jangan ambil orang kafir sebagai teman karib, sahabat rapat. Allah sebut pada ayat-ayat sebelum. Kita hendaklah berwaspada. Itu Ali Imran 121, 125. 118, 120. Jangan jadikan orang kafir itu teman karib, teman kepercayaan. Ayat 118 hingga 120. Kemudian kisah tentang perang Uhud. Mengapa umat Islam kalah? Ayat 121, 125. Tiba-tiba kata Profesor Hamka, Allahyarhamuh, Allah sebut tentang larangan riba. Apa komen beliau? Orang yang tidak mendalam perasaan halusnya tentang Al-Quran dan tidak pandai tadabbur kandungan Al-Quran akan menyangka bahwa susunan Al-Quran ini kacau bilau saja. Apa kena-mengena? Nah, itu komen orang yang tak faham tadabbur, tak faham tafsir. Na'udzubillah min dzalik. Mudah-mudahan kita jangan jadi insan seperti itu. Atau bagi yang agak halus sedikit perasaannya, merasa adanya larangan riba setelah larangan menjadikan orang kafir sebagai teman karib, teman kepercayaan, sebab kekalahan dalam perang Uhud dengan riba, bagi orang yang ada sedikit perasaan halusnya, mereka kata ia sebagai bunga rampai, variasi, atau menunjukkan kepelbagaian Al-Quran. Tetapi jika perasaannya terhadap Al-Quran diperdalamkannya, mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini, orang yang benar-benar tadabbur, niscaya dia akan bertemu dengan rangkuman kisah yang sangat menarik dan sangat berinspirasi dan sangat bagus untuk dijadikan pengajaran dan iktibar. Itu kata Allahyarham Profesor Hamka. Mudah-mudahan kita menjadi orang yang terakhir ini.
Bagi mereka yang memiliki buku ini, tafsir ayat-ayat iman, sila lihat muka surat 165. Apa kata beliau dalam tafsir Al-Azhar? Jika kita ikuti cerita sebelum ayat pengharaman riba ini, kalau kita tahu latar belakang tadi, ada perang Badar, ada perang Uhud, ada larangan menjadikan orang kafir sebagai orang-orang kepercayaan. Maka urutan ceritanya adalah sebagaimana berikut. Ini dia punya kronologis, kesinambungan cerita. Yang pertama kata beliau, apa kata Allah yarham Profesor Hamka? Allah Subhanahu wa taala pertama-tama melarang jangan terlalu dekat dengan orang-orang yang bukan dari kalangan kita, yaitu orang-orang kafir. Itu satu pengajaran. Bila kita rangkum ayat ini dengan ayat-ayat sebelumnya, orang-orang beriman diingatkan agar jangan terlalu rapat berkawan dengan orang-orang yang bukan dari golongan mereka. Dan orang beriman senantiasa disuruh agar bersabar dan bertakwa. Sebagaimana firman Allah ayat 153 Al-Baqarah. Ya ayyuhalladzina amanu sabiru. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bisabri wassalah. Innallaha ma'as sabirin. Orang-orang beriman, minta tolonglah kamu kepada Allah dengan sabar dan salat. Sesungguhnya Allah bersama dengan orang-orang yang sabar. Selain jangan kamu jadikan orang yang bukan dari kalanganmu menjadi teman kepercayaanmu. Kamu hendaklah banyak bersabar dan bertakwa. Jangan ikut saja kehendak orang kafir. Yang kedua pengajarannya, kata Buya Hamka Allah yarhamu, musuh Islam yang utama dari kalangan manusia, khasnya di zaman itu, adalah musyrikun dan Yahudi. Musyrikun ini orang Mekah, penyembah berhala. Dan Yahudi pula penduduk Madinah. Sebab Madinah ketika itu ada Yahudi dan Nasrani yang sangat memusuhi Rasulullah, dan ajarannya adalah musyrikun dan Yahudi. Kita pernah jelaskan bahawa orang kafir itu ada dua jenis. Ada ahli kitab dan ada musyrikun. Sebagaimana disebut ayat pertama dari surat Al-Bayyinah. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikun. Min ahlil kitabi wal musyrikin. Munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Ayat 1 surat Al-Bayyinah. Dari ayat itu kita dapat tahu bahawa orang kafir itu terbagi dua. Musyrikun, penyembah berhala, mereka tak punya nabi, tak punya kitab dari langit. Kafir ahli kitab pula,
Yahudi dan Nasrani sebab mereka terima Taurat dan Injil. Okey. Itu maksud musuh. Dan permusuhan umat Islam sampai ke hari ini adalah orang kafir. Tak kira orang kafir itu ahli kitab Yahudi atau Nasrani Kristian dan musyrikun hari ini, Buddha, Hindu, mereka yang beragama Cina, semua itu musyrikun sampai ke hari ini. Itu adalah musuh kita. Jangan beri mereka kepercayaan. Apalagi memegang perkara-perkara yang asas menjadi policy maker. No. Pengajaran yang ketiga, Ustaz nukil sepenuhnya dari kitab Al-Azhar, Tafsir Al-Azhar, Profesor Hamka. Apa kata beliau? Dengan apakah kedua-dua kufar itu, ahli kitab atau musyrikin, memerangi umat Islam? Dengan apa? Beliau tanya. Bila ada pertanyaan dalam Quran atau sunnah Nabi, pasti menunjukkan perkara yang sangat penting. Nah, sekarang Buya Hamka Allahyarham bertanya, dengan apakah orang-orang kafir, musyrikin dan ahli kitab itu memerangi umat Islam zaman itu? Mereka memerangi umat Islam zaman itu dengan harta dan kekayaan. Nah, bila ditanya pula bagaimana musyrikin dan Yahudi zaman itu mengumpul harta kekayaan untuk menekan umat Islam, bagaimana? Jawabannya, cara yang paling masyhur ialah mengumpul harta dan kekayaan dengan cara riba. Tuh, hubung kaitnya antara kisah terdahulu dengan riba. Macam mana nak menundukkan umat Islam? Kuasai ekonomi. Jadi orang-orang kaya. Inilah apa yang berlaku pada hari ini. Umat Islam ditindas. Umat Islam terpaksa akur terhadap polisi atau kebijaksanaan orang-orang kaya. Yang keempat, riba adalah mata pencaharian utama para hartawan zaman itu. Sama ada Abu Jahal, Abu Lahab dari musyrikin atau dari kalangan orang-orang Yahudi zaman itu. Apakah mereka dari kalangan musyrikin Mekah ataupun mereka dari Yahudi Madinah? Sedangkan kaum muslimin di Madinah setiap hari ada hubungan jual beli dan pinjam meminjam dengan mereka, orang-orang Yahudi. Realiti. Sebagaimana pada hari ini, umat Islam sikit-sikit pinjam.
tidak dapat pinjam melalui bank yang mengamalkan riba, mereka akan pergi kepada along. Dan along pada umumnya adalah orang-orang kafir. Pada umumnya, tanpa menafikan dari kalangan orang Islam juga wujud, tapi sangat sedikit. Sehingga apabila tidak mampu bayar, mereka diancam. Allahu Akbar. Yang kelima, selain perang fizik, physically, berperang dengan pedang, dengan tombak, dengan panah, di antara muslimin dengan musyrikin, itu perang yang disebut dengan hisiyah, perang fizikal. Juga peperangan terjadi disebut dengan perang dingin. Ini istilah Allahyarham Profesor Hamka. Perang jelas-jelas perang dengan senjata, dan yang kedua perang dingin. Perang senjata itu dengan musyrikin Mekah. Perang dingin itu dengan Yahudi Madinah. Maka kaum muslimin hendaklah menghindarkan diri daripada riba, supaya kehidupan muslimin dan sumber-sumber pendapatan mereka jangan sekali-kali menyerupai sumber-sumber riba yang hina. Ini dia 5 perkara yang didedahkan oleh Profesor Hamka, Allahyarham. Cuma kata beliau, yang dapat mengambil pengajaran ini hanya mereka yang belajar tafsir dan tadabbur. Mereka yang pandai membaca Quran saja, bagus tajwidnya, bagus tarannum, hatta mereka yang hanya boleh memahami tafsir, yang boleh memahami terjemah harfiah, mereka tak dapat pemahaman ini. Selain belasan jenis tafsir dalam bahasa Arab, tafsir-tafsir mu'tabar, tafsir Ibnu Katsir, tafsir At-Tabari, tafsir Al-Mubin, tafsir Al-Manar, fi Zilal Al-Quran, tafsir Al-Azim, tafsir Al-Kabir. Ustaz juga punya tafsir-tafsir dalam bahasa Malaysia dan Indonesia. Antara lain tafsir Al-Azhar dari Indonesia. Antara lain tafsir Al-Quranul Karim dari Kementerian Agama Republik Indonesia juga ada. Dan satu lagi tafsir Ar-Rahman oleh, kalau tak salah, ini ulama dari Malaysia, Syekh Abdullah Basmih, yang juga mengarang kitab Mustika Hadis. Allahyarhamu. Abdullah Basmih salah seorang ulama terkenal. Beliaulah yang menulis kitab Bimbingan Ar-Rahman, kalau tak salah nama kitabnya. Bimbingan Ar-Rahman. Ustaz pernah jumpa sebelum beliau wafat.
Dan karena Ustaz tertarik dengan tulisan beliau, Mustika Hadis, Bimbingan Ar-Rahman, Ustaz pernah tanya, Tuan Syekh, macam mana Tuan Syekh boleh menulis begitu bagus? Kata beliau, Allah yarham, menjawab, sebab ana hanya fokus pada penulisan. Ana tidak banyak ceramah. Lalu kata beliau, masih ingat lagi Ustaz, puluhan tahun yang lalu, kata beliau, Zu makinatain la yanjah. Orang yang mempunyai dua kerjaya, dia tidak akan berjaya. Selain menulis, dia juga memberi ceramah. Dia tidak akan berjaya. Lalu Ustaz tanya, bagaimana dengan Buya Hamka? Ceramahnya bagus, maklum orang sastrawan, tulisannya juga banyak. Jawab beliau singkat, kecuali. Tapi jarang-jarang orang yang punya kemampuan seperti itu. Lalu respon Ustaz ketika itu, bagaimana Tuan Syekh kalau saya berusaha untuk jadi macam Pak Hamka? Tafadhal, lagi bagus. Demikianlah lebih kurang pembicaraan Ustaz dengan Allahyarham Abdullah Basmi, salah seorang ulama besar dari Malaysia. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Cuba tengok macam mana pandangan Buya Hamka dalam menafsirkan ayat riba, dihubung kaitkan dengan ayat-ayat sebelumnya. Nah, tafsir macam ini yang kita maksudkan, yang diharapkan. Apalagi Pak Hamka, semua kita tahu, bukan saja seorang agamawan yang cukup terkenal di Asia Tenggara, beliau juga adalah sastrawan. Sila baca bukunya. Karamnya kapal Van der Wijk, kalau tak salah. Van der Wijk. Cukup bagus. Baik, kita tinggalkan sejenak. Allah yarham Pak Hamka. Allahumma ufirlahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Ya Allah, ampunkanlah segala dosa Allah yarham Buya Hamka. Terimalah segala amal salehnya. Amin ya rabbal alamin. Hadirin dan hadirat, sedikit tambahan. Mengapa ada larangan dalam ayat ini? Jangan kamu makan riba adha'afa mudha'afa, berlipat-lipat ganda. Kalau tak salah beberapa hari yang lalu Ustaz ada sebut. Ayat Quran yang turun, dia berkaitan rapat dengan sebab-sebab mengapa ayat itu turun zaman itu. Zaman itu, seseorang apabila meminjam untuk masa tertentu, lalu tidak mampu membayar, dia mesti bayar double. 1,000 menjadi 2,000. Minta tangguh lagi. Bila penangguhan yang kedua juga tidak mampu, yang 2,000 tadi jadi 4,000. Bila masa yang ditangguhkan yang ketiga tak mampu bayar, dia mesti
ganda lagi. 4.000 menjadi 8.000. Ini tidak memberi makna bila riba sedikit-sedikit hukumnya boleh. Itu penjelasannya. Riba tetap haram. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala sebut, jual beli lain itu halal. Riba haram. Firman Allah. Sebagaimana yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam firman-Nya, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Allah halalkan jual beli dan Allah haramkan riba. Kecuali darurat. Tidak ada bank Islam. Tidak ada Islamic loan. Sebagaimana yang Ustaz jawab beberapa hari yang lalu, seseorang yang ingin beli rumah padahal beliau berada di Melbourne. Tidak ada Islamic bank. Tidak ada Islamic loan. Sedangkan memiliki rumah itu satu keperluan yang sangat dihajatkan. Itu namanya kebolehan karena darurat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sekarang kita berpindah. Ada berapa jenis riba, Pak Ustaz? Riba ada 2 jenis. Ingat selalu. Pertama namanya riba nasi'ah. Yang kedua namanya riba fadl. Riba nasi'ah yaitu tambahan faedah yang telah disyaratkan oleh orang yang memberi hutang kepada orang yang berhutang. Kalau kamu berhutang RM1,000 ini untuk 3 bulan, ketika membayar nanti setelah 3 bulan, kamu mesti bayar 1.300. Bila tidak mampu untuk bayar setelah 3 bulan 1.300, tambah lagi 3 bulan, dia akan menjadi 1.800. Pertambahan-pertambahan itu dikenakan oleh pemberi hutang kepada orang yang berhutang disebabkan karena mereka minta penambahan masa untuk membayar. Riba ini yang dinamakan riba nasi'ah. Riba inilah yang diamalkan oleh bank-bank konvensional. Riba yang kedua namanya riba fadl, yaitu menukar barangan yang sejenis tapi minta supaya dilebihkan. Tak boleh. Itu namanya riba fadl. Termasuklah tukar-menukar wang, tukar-menukar barangan. Bila itu terjadi, Nabi SAW syaratkan mesti dalam bilangan yang serupa. Sehingga kata Nabi, jangan kamu menukar 1 dirham dengan 1 dinar. Sesungguhnya aku takut kamu terlibat dengan riba. Hadis dari Sa'id Al-Khudri.
Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Riba fadl ini walaupun nampaknya tidaklah begitu berbahaya, tetapi dia tetap dikatakan riba oleh Nabi sebab dia boleh menjurus kepada riba yang lebih besar, yang dalam istilah agama disebut dengan sadduz zara'i', meninggalkan perkara yang boleh membawa perkara yang lebih besar. Itu namanya sadduz zara'i'. Kita halang awal-awal lagi satu perkara supaya perkara itu jangan kelak menjadi lebih besar. Ustaz buat contoh. Larangan khalwat, berdua-duaan antara lelaki dan wanita yang bukan mahram, yang dia boleh kawin, lalu berdua-duaan, dibimbangkan dengan berkhalwat, mereka akan dibisikkan oleh syaitan, akhirnya berzina. Walaupun khalwat itu bukan berzina. Berzina itu mengadakan hubungan kelamin yang tidak sah. Penyebabnya apa? Karena berkhalwat, berdua-duaan. Ya, itu namanya sadduz zara'i'. Supaya dengan jangan terjadi riba yang lebih besar, hatta riba fadl juga dilarang. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan dengan ayat berikut, yaitu ayat 131 dan 132. Apa kata Allah tentang orang yang makan riba? Wattaqun nar, takutlah kamu kepada neraka, allati uiddat lil kafirin, yang Allah sediakan neraka itu untuk orang-orang kafir. Mengapa ada ayat ini? Apa isyarat yang diisyaratkan oleh ayat ini? Yang ditunjukkan oleh ayat ini? Ayat ini menunjukkan bahawa riba itu dosa besar. Sebab ancamannya neraka. Dan neraka itu untuk orang kafir. Sebab perbuatan orang-orang yang beriman melibatkan diri dengan riba, itu bermakna mereka telah memiliki ciri-ciri orang kafir yang tak percaya terhadap larangan Allah. Tuh. Ayat ini memberi isyarat, takutlah kamu terhadap neraka, sebab neraka itu disediakan oleh Allah untuk orang-orang kafir. Ini memberi isyarat bahawa perkara sebelum ayat ini, iaitu riba, pertama adalah dosa besar, bukan dosa kecil. Yang kedua, bahawa riba itu adalah sudah menjadi amalan orang-orang kafir yang tak sepatutnya diikuti oleh orang-orang yang beriman. Tapi sebaliknya, andai kata kita ingin selamat, Allah sebut pada ayat berikutnya, wa ati'ullah wa ati'ur rasul wa ati'ullaha war rasul, tetapi hendaklah kamu taat Allah dan taat Rasul. Taatlah Allah dan Rasul, la'allakum turhamun, mudah-mudahan kamu mendapat rahmat Allah. Dan kita baru sebut beberapa hari yang lalu bahawa rahmat Allah Subhanahu wa taala membawa makna syurga. Sebab kata Nabi, Allah pernah berfirman dalam hadis qudsi, ya ayyatuhal jannah anti rahmati, syurga, engkau adalah rahmatku.
Allah panggil syurga itu rahmat. Itu sebabnya Nabi pernah buat statement. Tidaklah sekali-kali amalanmu yang memasukkan kamu ke syurga. Begitu Nabi buat kenyataan tersebut, seorang sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, wala anta? Apakah Tuhan demikian juga? Bukan amalan Tuhan yang membawa Tuhan ke syurga? Bukan amalan Tuhan yang memasukkan Tuhan ke dalam syurga?" Nabi hanya jawab singkat, "Wala ana." Walaupun aku, bukan amalanku yang membuat aku masuk syurga, tapi yang membuat aku masuk syurga adalah rahmat Allah. Jadi berdasarkan ayat ini, taatlah Allah dan Rasul. Mudah-mudahan kamu mendapat rahmat Allah, yakni masuk syurga. Oleh sebab itu jangan terlalu bangga bila banyak macam manapun amal-amal saleh yang telah kita buat. Sebab bukan amal yang memasukkan kita ke syurga. Sebab yang punya authority menerima atau menolak sesuatu amalan itu adalah authority Allah Subhanahu wa taala. Cuma kata ulama tafsir, la'allakum turhamun. La'allakum, walaupun bahasa hariannya la'allakum, mudah-mudahan kamu. Seperti umpamanya pertanyaan kita, kaifa haluka? Apa khabar kamu, kawan? La'allaka bi khair, mudah-mudahan kamu baik-baik saja. Betul? Bahasa harian maknanya la'alla, maknanya mudah-mudahan, semoga. Tapi kata ulama tafsir, penggunaan la'alla dalam Al-Quran, dia membawa makna pasti, wajib. Taatlah Allah, taatlah Rasul, pasti kamu mendapat rahmat Allah atau masuk syurga. Taatlah Allah, taatlah Rasul, pasti kamu akan dimasukkan oleh Allah ke dalam syurga. Itu makna la'allakum. Mudah-mudahan penjelasan singkat tentang 3 ayat ini, terutama mengambil kira pandangan Buya Hamka, Allah yarham, akan membuat kita semakin rajin untuk belajar tafsir dan tadabbur Al-Quran. Siapa yang punya buku ini boleh lihat dari muka surat 163 sehingga 73. 10 muka surat. Banyak yang belum Ustaz sebutkan. Sila baca. Wallahu a'lam. Sebelum Ustaz menjawab pertanyaan, bagus juga kalau Ustaz sebut di sini. Ada buku baru semalam sampai. Buku kecil saja. Tapi bagi Ustaz cukup bagus untuk dimiliki. Namanya Himpunan Doa Jenazah. Kalau kita biasa tahu doa jenazah yang kita hafal, kadang-kadang 1 atau 2 atau 3 paling banyak. Tapi di sini doa jenazahnya puluhan. Kalau tidak sampai 100 pun puluhan. Saya baca sedikit mukaddimahnya atau kandungannya. Pertama, mukaddimah. Yang kedua, beberapa panduan doa jenazah untuk lelaki dan wanita. Ustaz tulis seperti biasa untuk laki-laki, tapi Ustaz buat kurungan bila itu untuk wanita.
Terus bila untuk wanita kita robah lagi. Terus begitu juga yang lain-lain. Semuanya Ustaz sudah robah. Kita tinggal baca saja. Lengkap dengan terjemahannya sekali. Muka surat berikutnya atau muka surat yang kelima, doa jenazah secara umum. Orang yang kita kenal atau orang yang tidak kita kenal, kaum kerabat atau bukan kaum kerabat, teman-teman biasa, itu maksudnya. Doa jenazah secara umum. Nah, 40 muka surat berikutnya, muka surat 43, kalau tadi 5, muka surat 43, doa jenazah khas untuk ibu bapa saja. Ibu bapa sahaja. Itu lebih kurang 10 muka surat. Muka surat 53 pula, doa jenazah khas untuk kanak-kanak. Kalau anak-anak kita meninggal masih kecil, ada doa khas untuk mereka. Kemudian Ustaz juga bawa pada muka surat 57 beberapa rujukan. Dari mana Ustaz ambil doa-doa itu? Supaya kita dapat mengamalkan doa ini dengan penuh yakin. Hanya saja Ustaz juga ingin sarankan. Buku ini, doa jenazah ini, dia ada kaitannya dengan 2 buku lainnya yang Ustaz juga tulis. Apa dia? Ini dia. Wasiatku untuk ahli keluargaku. Wasiatku untuk ahli keluargaku ketika hidupku dan sesudah wafatku. Dia mengandung 50 wasiat yang disebut dengan wasiat syar'iyah, wasiat tentang hal-hal keagamaan. Apa itu rukun Islam? Apa itu 2 kalimah syahadat? Apa itu tauhid? Apa itu bahaya syirik? Apa itu bahaya bid'ah? Apa itu silaturrahim? Ada 50 wasiat. Dinamakan wasiat keagamaan. Alangkah baiknya semasa hidup kita tinggalkan buku wasiat ini untuk ahli keluarga. Seolah-olah kalau kita dah meninggal dunia pun mereka baca buku ini, seolah-olah mereka baca wasiat dan pesan penting kita walaupun kita sudah meninggal dunia. Nah, ketika berada di alam kubur pula, kita akan ditanya oleh Munkar wa Nakir. Nah, buku ini Ustaz namakan cara tepat menjawab soalan kubur. Man rabbuka? Wa man nabiyuka? Wa ma dinuka? InsyaAllah, bila kita baca dan hayati buku ini, kita akan dapat menjawab dengan mudah insyaAllah. InsyaAllah. Jadi, Ustaz minta anak supaya buat ketiga-tiga buku ini dan kita bagi diskaun yang asalnya 60 lebih, kita potongkan kalau tak salah 13%, hanya menjadi 3 buku ini menjadi RM55 saja. RM55 yang asalnya 60 lebih. Wallahu a'lam. Ustaz akan masukkan dan sudah pun dimasukkan kalau tak salah di dalam Shopee. Dan Ustaz akan masukkan nanti di dalam grup supaya semua dapat memahaminya. Wallahu a'lam.
Hadirin dan hadirat